I've been dreaming.
Filma. Galera. Eu também custou isso tudo, não? Não foi, bebê? Não foi, bebê, pô. That's amazing! Oh my god! What? So wait, why did she learn? Hey, come in, come in! She's learned from Felicia. The big one. Really? Sushi? Pa. Pa. Wrong one. Sushi? Pa. Sushi, pick yourself. Pa. Yay, sushi. Good girl. Good sushi. Good sushi.